Ada lagi nih guys, tendangan-tendangan spektakuler guys ya, gol-gol yang indah-indah nih. Aduh, ada dari Umtiti. Mantap banget, langsung ke pojok kiri ya sang penjaga gawang. Ini sih langsung juga di pojok kanan atas guys. Kalian suka yang mana guys? Coba komen di kolom komentar guys, dan jangan lupa like dan subscribe juga guys. Mantap. Ini Nacho nih. Nah, ini siapa? Rakitic.